Okay, so we have resistor. Ito po yung symbol ng resistor. This is for the US and Japan na ano, accepted na na symbol resistor. So ito yung fixed, Then we have the variable resistors. Then for the Europe, which is the IEC na standard na resistor, so ito po yung symbols niya. parang ano lang, um, rectangle. No? So ang nakasanayan natin is yung sa ano, symbol for The symbol for US and Japan yunakasanaya natin uh, symbol for resistors. Okay. we have the different types of resistor. So we have here the table for that one. Uh, resistors could be carbon composition, ceramic, carbon film, metal film, metal oxide film, thermite wire wound, and foil. So sa iyon 'yung kanyang mga ano, 'yung uh, resistance, no? So the smallest resistor is ano, yun, uh, 'yung may pinakamaliit na uh, resistance which is usually used for elect, uh, electronic components, no? Ito so 'yung kaniyang mga ano, mga mga voltage range, no? For ceramic and wire wound, so kaya na 60 kV at 89 kV. The metal oxide naman which is usually used for uh, transmission system 37.5 kp and for metal film is 10 kp. you just familiarize with this one kasi ang kailangan sa dito is ano yung pinakamaliit na resistor at ano din yung pinakamalaki okay Then we have metal oxide varistor. Bar so this is the first type of resistor po na ating i-discuss. So a metal oxide varistor or an MOV is a special type of resistor. Special type of resistor that changes uh, its resistance with the Changes its resistance with the rise in voltage, the very high resistance at low voltage. No? So it usually acts as a switch. It is usually used for short circuit protection in power strips or lighting bolt arrestors, on street poles, or as a snubber in inductive circuits. Then we have variable resistors. The variable resistor is a resistor whose value can be adjusted by turning a shaft or sliding a control they are also called potentiometers or rheostats and allow the resistance of the device to alter by hand you know? so a, a rheostat a variable resistor with two terminals one fixed and one sliding so it is used with high currents so a potentiometer which is also a common type of variable resistors, it is usually used for amplification of audio and other forms of amplifiers. No? So, yung rheostat is for high current purposes, habang yung potentiometer naman is for is for um, audio or amplif amplification purposes. Then you have thermistor. So thermistor is a temperature dependent resistor. So ibig sabihin it's um, resistance changes by the temperature coefficient. No? So a positive temperature coefficient, resistor is resistor with a positive temperature coefficient, meaning ang um, resistance will rise when the temperature of the you no, know, when the temperature of the um, resistor will also rise. So, kapag tumaas yung temperature, tataas din yung resistance. No? So, it is usually used for um, tawag doon, for television sets. No? And also, specialized version is only used for self-repairing fuse. So, so, ibig sabihin, mean that fuse will be ano, um, busted, no? so it will it will repair itself no? habang bu bumababa yung temperature. Then, we have the NTC, and negative temperature coefficient resistor which is uh, uh, a thermistor na kung saan kapag bumaba yung temperature, tataas yung resistance. So, the exact opposite of a PTC or the positive temperature coefficient na thermistor. So a transistor is a semiconductor based resistor with a negative temperature coefficient. Useful in compensating for temperature induced effects in electronic circuit. No? So it's like a diode semiconductor siya na resistor. No, na negative ang kanyang temperature coefficient, and it is usually useful in electronic circuits. Then we have resistor color coding. So dito tayo malalaman how we are going to read uh, common types of resistor. Okay. So we have the four band action resistor na ano na uh, coding. So the four band resistor coding uh, uses four colors, no, or four band of colors. Then the scheme is very simple. So the first two number, the first two significant digit ng value ng resistance. The third is the multiplier, and the fourth is the tolerance. No, to yung value per Yeah, per color no we have black brown red orange yellow green blue violet gray white gold silver and no band so if in case yung black is nalagay sa first band so the value of that one is zero kapag second band naman 0 tapos ang multiplier uh is 1 no kaya eh uh, black black dito so tapos black din. So, 0, 0 times 0. So, the resistance is equal to 0, no? So, yung brown is 2, red, orange. Uh, red is uh, yung brown is 1, yung 2 is red, no? Orange, 3, yellow, 4, green ay uh, yung 5, 6, uh, blue, violet, 7, 8 is gray at yung 9 is white. Ito yung, ano, uh, gold, silver at no band, that is for the tolerance. So, 5% for gold, 10% for silver and 20% for kapag wala siyang ano pang-apat na color no pang-apat na band okay for example the color ito green so green is 5 blue is 6 so we have 56 then the third color to be the multiplier yellow so 56 yung yellow is 10 so 56 times 10k So that is equal to 5,600 uh, ohms or 5, 560 kilo ohms. Tapos gold yung last, that is 5%. So ang value ng resistance sa to is 560 kilo ohms plus and minus 5% yung kanyang tolerance. Okay? So, meron tayong 5 band. 5 band, ang pinakaiba sa 4 band is, meron siyang pang tatlong digit, no? Pang third significant digit. The third band is the third digit, no? So, for this one, red, so that is 2. Yung blue natin is 6, so we have 2, 6. Yung third is black, so 260. Yung pang-apat na will be the multiplier, which is, this is, ano ba to? Uh, this is gold, so 0.1, no, ang kanyang multiplier for gold. So we have uh, 260 times 0.1, so that is 26, no, 26, and the tolerance is uh, the tolerance is silver, so 10%. So we have 26 ohms plus and minus 10% na tolerance. And we have inductor, no, so inductor are also called Oil choke or reactor. So an inductor is a passive electrical component that stores electrical energy in a magnetic field. No? Then um, inductors are used in wide uh, applications in electronic, no? so power suppliers, power supplies, filters, and amplifiers. It is also commonly used in transformer, no? which uses the transfer of electrical energy from one circuit to another. so this is the principle behind uh, inductor so it stores uh, energy in its magnetic field you no know? so when the source of current or that is electrons is removed so ang natus ang na dito na electrical energy will also collapse you no know? so uh, uh, for this one it is compared to a capacitor the capacitor kasi that will store also um, charge in its electric field but unlike the inductor kapag nawala yung source the charge will still be there no di siya mawawala kasi yung electric field will not collapse for this one the magnetic field will collapse so yung nai-store dito na electrical energy will also be um, gone no or mawala ma discharge okay so the unit for um, inductor no yung kanyang value ng kanyang inductance is in henry So, an Henry is the intensity of magnetic field that is produced. So, sa electronics, the typical value of the inductance is millihenry or microhenry. Para sa electrical naman, so usually, in ano, in an AC circuit, so ang ginagamit natin, the value is Henry. Minsan din, if that is for um, resonant frequency, you no, know, so meron tayong mga millihenry. So, bih bihila, uh, uh, dumating yung ano, or or bababa yung value ng ating inductance into microhenry. Okay, so the inductor. So, there are uh, many types of inductor depending on its medium, no? kung ano yung nasa gitnaan niya. So, mayroon tayong air wound. So, dito, wala siyang ano sa ano, gitna. Meron din tayong per permeable material or magnetic material. So iron or ano or ferrite or ferrous na steel pwede yang gamitin as the core no kung saan doon natin inaano um dapat yung ating coil of wire. Pwede din siya toroidal ganito. So that is steel an inductor. So the inductance of an inductor will depend on this following factors. So the number of coils, So the the higher the number of coils, no, mas madami ang kanyang ano, ang kanyang or mas ng inductance. Yung yung laki ng diameter. So the the larger the diameter, the ano, the the higher the inductance spacing between. So pag medyo malapit ang spacing niya, so mataas din yung inductance. Yung size na ginagamit, no, so the Larger the size of the wire used for, to create an inductor, so as patasan yung inductance. Then, the yung type of material. No, sa, ano sa gitna. If that is air or yung ano, uh, iron or soft iron. So, this is the voltage on an inductor. So the formula is voltage is equal to the inductance times the current divided by the time, wherein your Uh, Self-inductance, so ang unit nito is in henry. Tapos yung current amperes, yung time t must be in seconds. Okay, so we have the different types of inductors. Okay. So in an air core inductor the core is completely not present and gives high reluctance pathway to the magnetic flux thus less inductance. These types of inductor have superior coils to generate higher flux densities. So the application of air core inductor include in high frequency applications such as TV and also radio receivers. So, yan, no so ito yung symbol for an air core conductor. So, yung gitna niya is space lang or air lang yung kanyang ano, core. No? it is usually used in a TV and radio receiver. So, this is the very most common type of inductor. And in ferromagnetic or ion core inductor. So, ferromagnetic or iron core inductors have high inductance property due to their higher magnetic permeability. So this type of inductors are high power inductors but incomplete in higher frequency due to the current losses namely the AD current and the hysteresis loss. So the AD current and the hysteresis, hysteresis loss are due to the magnetic no the the magnetic effect of the core ng ating inductor. So the best type of this inductor is the transformer no. Uh, the, transformer natin so it is the application for this one is for power frequency 50 Hz, no sa mga building na surge voltages tapos sa audio frequency ang kanyang ano kanyang one frequency or the range is 20 Hz to 20 kHz as ano audio as ef chokes no for tone controls tapos f, uh, if it is used alongside the capacitors it will be Use as filters no, in power supply. So that is to normalize the you know, the output voltage sa mga power supplies. Ferrit core inductor So these are different types of um, inductors which offer advantage to decrease cost and low core at high frequencies. So ferrite is a metal oxide ceramic based on the ferric oxide the FO203. Then soft ferrites are used for construction to reduce hysteresis loss. So I unlike doon kanina sa ating ano, ferromagnetic So yung ferrite natin na ano, core inductors. So they are usually um, have low hysteresis loss, no. So they, they are more efficient compared to the ano you know, the ferromagnetic The application, so kaya pwede siyang gamitin at high and medium frequencies, used for switching of the circuit. So, pwede siya gamitin as radio interference operation, filter chokes, tapos yung TV raster generation. And you have the toroidal. So, ito. So, nakapabilog siya. So, this is a coil natin is nakawon in a toroidal circular form. So, the advent, advantage for this one is the flux leakage is very low. So, however, special winding machines are required to design this type of load. So, ito mas mahirap siya i-construct. So sometimes ferrite core is used to decrease the losses in the design. No? So this type of inductor are usually used for medical devices, switching regulators, industrial controllers, and output filters. Then you have the bobbin-based inductor. So the bobbin-based inductor, the coil is wounded in a bobbin. So ito yung is ano design. No? So this is widely used for power rating, voltage, and current levels, and also in operating Frequency, so they are most used for switching mode of your power supplies or power conversion application. So the most common type or the most common applications for this one is in input and output filters and for power adapter-like applications. Then you have the multi-layer inductor. So a multi-layer inductor includes two conductive coil patterns. which are set in two layers in the upper part of a multi-layered body. So, meaning ito, ito yung itsura niya. So, this is commonly found ngayon sa, ano natin, sa mga cellphone natin, yung mga uh, circuit board ng ating cellphone. So, this are, uh, this is the smallest type of inductor, no? Okay? So, this, the application for this one is for small wearable applications. So, katulad ng mga, ano, mga like the smartwatch, yung mga Apple Watch, so for wifi applications, for Bluetooth, for system-based chips and especially sa mga motherboards. That is a multi-layer inductors yung mga ginagamit sa so ganun. you have the thin film inductors, so they are, uh they are entirely different from the usual chip type conductor which uh, won't with copper wire. So they are used also in conjunction with the ano, you know, the Motile air conductor. So they are used for a mobile application, for your for Wi-Fi, power supplies amplifier, amplifiers, auxiliators, and impedance matching. Okay, so we have exhibit inductors or calling coloring inductor. A coloring inductor also known as a color code inductor or a coloring inductor is a self inducting component together with a capacitor so the inductance coil coloring inductance creates a filter circuit no? then the applications so it is used as line filter filter design or boost converter Then we have the shielded surface mount inductor. So it is built by a winding a lot of wire, a cylindrical bobbin. So kutala pa rin siya ng bobbin, but this, the, ano niya, yung kanyang body is shielded with a certain, um, doon, coating, no? So this is usually used for, ano, for electronic purposes. So PDA, yung mga pole converters, then high current transformers or power supplies in battery power devices so DC DC to DC converters and DC to DC converters na may kasama siyang PLC Then we have the wireless charging so ito yung pinaka pinakabagong type of inductor which is usually used in our um cell phones no yung mga iPhone or mga ano Samsung phone na may wireless charging so basically that is just an inductor which works in ano electromagnetic na ano na uh, induction so kaya nag charge kasi yung charging ano yung charging pad meron siyang ano isang um, tawag doon, uh, ganito na wireless charging coil. Tapos, yung sa likod ng cellphone din is may ano din, uh, wireless charging coil. So, when they come in contact, so, same yung principle niya sa transformer. No? The, the, transfer of um, electrical electrical energy through its magnetic field. Okay. have the variable inductor. So, the variable inductor is, is katulad ng resistor na pwede natin baguhin yung kanyang resistance. So, they are usually used for high frequency application. So, um, the usual uh, type of um, inductor na nagiging variable is the, the uh, ferromagnetic and the air core na mga inductor. No? Yung maliliit kasi yung inductor, mahilap siyang gawing variable because we, uh, it is hard to adjust no, so the uh, Inductance. kasi yung mismong connection ng ano coil no, ang binabago when it comes to variable factors so choke so chok is usually used for AC application that is used for blocking high frequency alternating current electrical circuit while allowing no DC or the low frequency signal to pass so this is usually used to block harmonic voltages no So, ito yung mga ano uh, part of the component doon sa ating mga variable frequency drives and power supplies which uh, uh, mimic or try to uh, have a smooth output voltage. Okay. So an inductor with with ish, which is supplied by the DC current so it will ano, increase its ano, magnetic field that opposes current flow. So meaning when you put DC current in an inductor so the current flow is minimum. So ang yare kapag na, ano na kapag na-activate or na kuha na niya ang kanyang ano magnetic field so so the current on the circuit flowing will be at its minimum so na, na, na maintain na yung flow ng ating current now when the source is removed so the magnetic field collapse tapos ang mangyayari yung open yung, yung open circuit voltage ng ating inductor will be a very high voltage Okay, so the energy stored in an inductor is this formula so we have W is equals to one-half Li squared Wherein W is the energy stored in Joule young L nothing is inductance in Henry and young I natin is current in amperes then we go to capacitor no so capacitor so we have first this uh, mga, ano mga definition So, dielectric is an insulating material and a dielectric constant of an insulator measures the ability of an insulator to store energy in its electric field. Kasi yung nasa gitna ng ating ano, capacitor, kunyari, this will be our capacitor. Pagana yung ano, pen ko. So, it, yung capacitor natin sa loob may dalawang plate yan. Yung sa gitna, depending on the type of the material, yung sa gitna yan, that, that will be your dielectric. So, it is basically an insulator no, when, wherein if a specific amount of voltage no, will be applied to each plate, no, sa end to end ng plate na to, so it will cause the insulator to break and become a, on, become an conductor. No? So, kaya may tatawag tayong breakdown voltage. So, that is the voltage at which an insulator will become an inductor. And that is um, what we also called as a function of the dielectric constant. So, it is a constant. No? Hindi yan na babago because that will depend on the material that is being used. So, relative permittivity, also known as dielectric constant. So that is the ratio of the material, the die, the, the ratio of the dielectric die constant or the permittivity of the material compared to the permit permittivity of a vacuum. So if that is ano, that is the lower the per the permittivity, so the higher the breakdown voltage, no? Okay. Ibig sabihin nun, mas malakas siya or mas mataas siya na insulator. But, the higher the permittivity so it yeah, it will only require smaller voltage a small amount of voltage to become an inductor or to become an conductor okay so the absolute permittivity so this is the permittivity of a certain material we no? have columns law so column inverse law or simply column law, law that quantifies the force between two stationary electrically charged particles. So ibig sabihin, when I mean, we have two charges. So each charge will exert a magnetic force between each other. So there is a computation for that but that will be yan, uh, kasama na 'yan doon sa ano sa exam for electrical engineering which is uh, hindi na siya scope talaga ng ano RME. The first law of electrostatics. So the law The first law of electrostatics uh, states that like charges uh, repel. and unlike charges attract. Second law naman is the force between two charges is directly proportional to the to the value of their charge and inversely proportional to the square of the distance between them. So this is the formula for capacitance, so I believe na discuss na to last time, no? So capacitance is equal to charge over the voltage. Okay, so the physical construction of a capacitor. So the capacitors are rated in the amount of charge that can be held. So that is in farad, no? Yung kanyang capacitance. The voltage handling capabilities, no? So, tapos makikita natin doon yung kung ilan yung voltage niya. So that is the voltage rating. So that is the voltage handling capabilities in which kapag lumagpa siya doon sa voltage na yun, yung capacitor natin isasabog na o masisira the insulating material between them. So either that is mecha, electrolytic, um, uh, the, um, ceramic, no, aluminum. So that that will depend on the type of um, insulating material na ginamit sa itna ng plate. So the capacitor's ability to hold charge will depend on the conductive plate surface, the space between the plate and the material between the plates. So the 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 narrow the spacing so mas mataas ang kanyang uh, electric field so it will also hold um large amount of charge you no know? so the bigger the area of the conducting plate so mas ask the yung capacitance okay so the properties of the capacitor so the dielectric strength is the strength of the splitting material the dielectric breakdown is the failure of the you know, insulating material to prevent flow of the current between the two plates. So ito ni the breakdown voltage or dielectric breakdown. Then dissipation factor is the capacitor. Uh, the, the dissipation factor capacitor is the power loss when AC is applied through capacitor. So if If a capacitor is nakalagay ang kanyang, kanyang dissipation factor, so it, it is much better that your capacitor has a lower dissipation factor. Ibig sabihin nun, mas konti ang kanyang power loss. Okay, so we have the different types of capacitor. First, we have the electrolytic. It could be aluminum or tantalum. So, it is polarized, no? Ibig sabihin uh, siyang positive negative terminal kapag nabaliktad it will cause the capacitor to explode no then have the film capacitors so they are also known as uh, plastic film film dielectric capacitor or polymer film capacitor so they are usually used for um, AC voltage application without DC bias no so and they are also um, temperature dependent so ibig sabihin uh, if in case uminit siya hindi di magkakaroon ng effect sa kanyang capacitance and also has a low dissipation factor so the film capacitors are not polarized so meaning uh, wala siyang positive negative terminal no? so it it can be installed either way in an application ceramic capacitor is a fixed value na capacitor so ang kanyang material sa gitna ay ceramic so ito tawag siyang ceramic capacitor It is constructed of two or more alternating layers of ceramics. So the composition of the ceramic will define the behavior and therefore the applications of this capacitor. So it is usually used no, in conjunction with the, ano, the mecha na capacitor. So we have two types of ceramic capacitor according to their classes. So the type of ceramic is also the type of class na nakaano sa kanya nakatawag daw naka classify So class 1, so they are most or they are uh they, they will offer high stability at low losses for resonant circuit application. And class 2 naman is high volumetric efficiency for buffer, bypass and coupling applications of our electrical circuits. So yung mga breakdown no for each of the type of capacitor, ang kanya permittivity ang kanyang dielectric strength. So meaning this is the voltage at which no our insulating material or our ano yung ating material sa gitna will begin to burn or to break down. So the thickness of the plate, ito yung range ng kanyang pagdon a capacitance. Ito ang kanyang dissipation factor. Huh? Okay, so the capacitor behavior in DC, So when connected to DC, the capacitor charges and holds the charge as long as the DC voltage is applied. So ibig sabihin, the charge of a capacitor will um, hold, no? Kahit pa mula yung kanyang DC voltage, o, uh, ano lang siya kapag inano It is charged. So the capacitor essentially blocks DC current. Hindi niya pinapadaan yung DC current ating circuit no yung ano yung inductor it will maintain no, the value of the current yung ano naman capacitor it will block the dc current okay so yung mga typical values for our capacitance so micro nano and pico no so we we usually use millifarad no doon sa mga application sa mga distribution system or sa mga transmission system. Okay, so the energy stored in a capacitor is equal to one-half CE squared, wherein our C is the capacitance and our voltage is in volts. So yung ating W, that is the energy stored, which is in Joule. Okay, then you have other electrical components. So we have diode. So diode is a semiconductor device that is, is essentially act as a one-way switch. No? So it is on state kapag forward ang kanyang bias. No? forward bias. So meaning forward bias, yung positive na source it is, is also connected sa positive na terminal ng diode, no? Yung negative sa negative. So that is essentially forward bias or on. Kapag off, so that is reverse, no? Yung positive na sa negative na terminal ng diode at yung negative na sa positive terminal ng diode. So transistor are just two diodes that is uh, no that is connected to each other so it, you could have two types of trans uh, transistor that is npn or PNP. Uh, so depending on the applications so it is usually used as switch gate or for amplification then we have integrated circuits it's just a group of capacitor that could perform not a good perform um a, a certain amount of um, amplification or logic circuit no? or logic logic gate that is an integrating circuit and the vacuum tube is the earliest form of electronic device or the most or the oldest form of a transistor vacuum tube so the it is usually used to amplify the current flow no so this is used for uh, older versions of TV radio and um, down, mga other electronic devices, no? So the cathode is heated in a light bulb, so it will emit electrons. Okay, And So semiconductor terms, so forward biasing. So it sabi ko na kanina, the diode is forward bias if that is connected positive positive negative negative. Reverse bias kapag positive negative negative positive. Yung doping is that is a intentional introduction to on off. impurities no, to a certain semiconductor to increase its um, its conductivity or its properties, no, either that is for electrical, optical, or structural purposes. So, hole is an absence of electron in a particular place in an atom. So, if may nagtransfer na -transfer an atom from from a certain atom to another, so in an in an electronic term, ang tawag don sa na na space na yon is the hole. And the emitter, so that is the terminal of the transistor which is heavily doped as compared to the two which is base and collector. So the emitter will supply the charge carrier. Yung base naman, so that is an extremely small region of a transistor. Yung collector naman is a part of the ano, transistor na oh, the, ano, nasa middle yung kanyang Um the region. No? So, it is usually used to combine the properties between the emitter and the base and will give also the amplification. Okay, so, amplification is the process to increase the magnitude of a signal. So, either it will increase the current, the voltage, or the power. So, that is amplification. Then, we have power electronics. So, that is the application of electronics to control and conversion of electrical power. No? So, ngayon, Uh, yung ano yung ating mga mga gamit no sa so distribution system are all electronics no so that is part of power electronics then active component who requires a source of energy typically in the form of direct current in order to perform the specific function so an electrical component is an active component kapag gumagamit siya ng kuryente no so meaning it it use uh, current to perform its function Passive naman if that if it just only allow no the current to flow no so hindi niya ginagamit yung current but just um tawag doon, um but just allow the current to flow through the circuit. So th we have here the types of active and passive. So yung ating transistor, diode, lead, photodiode, IC, op-amp, then itong ano, itong counter natin, also na 7-segment display, and the battery are all active electrical components. Yung passive natin is our resistor, LDR natin, so that is just light dependent resistor, the thermistor, capacitor, inductor, switch, variable resistor, and also our transformer. So th those are passive components.